Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу». Сынтәатәи аҵара шықәс алагамҭазы ицәырҵыз азҵаара хадақәа ируакхеит ақалақь аҿы школқәак рҿы аԥсуа секторқәа раартра ахьзалмыршахаз. Избан, изыхҟьазеи абри аҩыза аҭагылазаашьа? Ашкол анапхгара ари аҩыза аҭагылазаашьа алҵраҿы мҩақәас ирбозеи? Уахатәи ҳдырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу» аҿы абри азҵаара ҳалацәажәоит. Ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аԥсны аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Гагра араион Цандрыԥшьтәи аҩбатәи аурыс школ адиректор Махаз Ешба. Аҟәатәи 14-тәи аурыс школ аԥсуа бызшәа арҵаҩы Инга Хәарцкиаԥҳа, Аҟәатәи ахԥатәи аурыс школ аԥсуа сектор алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Елена Чачхалиаԥҳа. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Ада Алықьса-иԥҳа, раԥхьатәи сазҵаара хаҭала шәара ишәзырхоуп, иарбан школқәоу сынтәа аԥсуа секторқәа раартра ахьзалмыршахаз, изыхҟьазеи уи, ишԥаҟоу аҭагылазаашьа, убри ала ҳалагарц сҭахуп ҳаицәажәара. Иҭабуп. Раԥхьа аԥсуа телехәаԥшра аколлектив иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абри азҵаара, абри апроблема шәахьадгылаз, иахьцәыршәгаз. Насгьы абри ауааԥсыра иахьдеилшәыркаауа, абри иара азҵаара ахьынӡаҵаулоу, иара уи адагьы, абри нас иацу ашәарҭарақәа иахылҿиаауа, убри зегьы еилыркаауазароуп инагӡаны. Сынтәа, нас астатистика ишаҳәо ала, 14-тәи ашкол ирзаамыртӡеит, актәи акласс аԥсуа сектороуп ҳа ҳазлацәажәо уажәы, насгьы 33-тәи ашкол, Ҷанба иҟоу ашкол, нас уагьы, нас аԥсуаа реиланхарҭагьы маҷӡам азыҳәан, уагьы шьҭа ҩышықәса ҵуеит аԥсуа сектор адмыртижьҭеи. Уи адагьы ус ҳахәаԥшыр зеиԥшла Аԥсны, нас, ахы-аҵыхәа, ус иара аҭагылазаашьа аҽамԥсахӡеит уамак, аха зегь дара роуп, ашьшьыҳәа ицо иалагеит. Иаҳҳәап, аԥсуа школқәа рҟны хә-сектор ахьаадыртуаз есышықәса, уажәы х-секторк иаадыртуа иалагеит. Ашьшьыҳәа убас иҳацәцо иалагеит аҭагылазаашьа. Ҳәарада, уи ианаамҭоу иҳазымӡбар, хнымҳәра аҟынӡа ҳазнеиргьы ҳазшәоит. Ада Алықьса-иԥҳа, саҭамыз, ҩышықәса ҵуеит шәҳәеит, ас еиԥш апроблема ыҟоижьҭеи, избан иахьада уи аӡбахә заҳмаҳацыз, насгьы иҟарҵеи ашкол анапхгара абри азҵаара аӡбара азыҳәан? Уи еилҳаргоит, насгьы лахь заҭатәу зегьы ирыҳҭоит, избан акәзар, избан уажәраанӡагьы аҵара аминистр аҟынӡа изымнеи уи аҩыза информациа, уи акы. Ҩба, иҟалаз уиоуп, абри, нас, сара инҭаҳҵаауа ҳаналага, абри иара, нас, еилкаауп, иахьа акәӡам ианцәырҵыз уи аҩыза азҵаара. Иангәаҳҭа, шықәсы рацәала, абас, нас, хәышықәса рыҩнуҵҟа иаагозар, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара есышықәса иагхон. Ианагхоз иҟарҵеи, аус адырулама, иҟарҵеи, избан, уа арҵаҩы дыԥсыҽхама, уа аҭагылазаашьа заԥҵамзи, убарҭ даараӡа иҳамоу азҵаарақәа рацәоуп аҭыԥантәи анапхгара аҟны. Уи директор мацара лакәӡам, аҵарахәша аиҳабгьы ҳзҵаарақәа лаҳҭаргьы ҳҭахуп наҟ-наҟ азы. Изыхҟьеи абри аҩыза аҭагылазаашьа? Иара иаҳгозар, аурыс школқәа рҿы иаахтны иаҳҳәап, ирацәоуп аԥсуаа. Аԥсуаа роуп уа еиҳараӡакгьы аҵара зҵоу, иара аԥсуа сектор ахь имнеиуагьы иҟалеи, изыхҟьеи? Иҭабуп, шәызҵаара уажәы аҭак ҟасҵап ҳәа сҽазысшәуеит. Ари зныкымкәангьы иаҳҳәахьан, уажәгьы еиҭаҳҳәоит, абри 14-тәи абжьаратә школ, ари иурыс школуп, 1996 шықәса инаркны аԥсуа сектор иаларгалеит. Аха убысҟантәи аамҭа азыҳәан иаҳа ирацәазар акәхарын, иара ари ҳраион идууп аҳабла, убри аҟынтәи аҭаацәа усҟантәи аамҭазы транспортлагьы уамак еиқәшәамзар акәхарын, зеиԥш транспортагьы иаҳа ирацәан ахәыҷқәа, нас иаҳа ирацәан ҳәа 15-ҩык иреиҳаӡамызт ианакәзаалакгьы. Иара иурыс школуп аҟынтәи аурыс сектор ахь иаҳа аҭаацәа рҽазыршәон аурыс сектор ахь рхәыҷқәа ргара. Аха убыс ишыҟазгьы, саргьы насшәа усҟантәи ашықәсқәа рзы сыҟаӡамызт, сара ихьшәаны снеит, аха ишакәхалакгьы убри аклассқәа иааҳартуан. Ишакәхалакгьы уи адиректоргьы лхы дҳацхраауан, иара арҵаҩцәагьы ҳаицхыраауан, аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иаҳа имаҷхо, имаҷхо иалагеит, хҩык, ԥшьҩык, хәҩык. Уажәтәи, иахьатәи аамҭа азыҳәан 14-тәи ашкол аҿы иҳамоуп аԥсуа классқәа ҩба, аиҵбыра классқәа рҿы аҩбатәи, ахԥатәи, аиҳабыратәи аклассқәа ԥшьба ҳамоуп. Егьырҭ иҟамлаӡеит. Абри ҵыԥхгьы, ҳаҩсыз ашықәсгьы сынтәагьы абри ҳҽазаҳшәеит, абарҭ аҭаацәа арзаҳалқәа анырыҩуа, иааины ашкол аҿы, убраҟа адкыларҭаҿы ҳнарыдтәаланы, иара издызкыло амаӡаныҟәгаҩ аҭаацәа ҳрацәажәарц азыҳәан. Уи аӡәымкәа-ҩыџьамкәа ҳрацәажәеит аҭаацәа, аха дара рхы ахьазышьҭны иҟоуп аурыс класс ахь рнагара ахәыҷқәа. Нас егьыс иара абри, иара убас араион, нас аҵара шықәса анынҵәалакгьы, ҳара еизаҳгоит астатистика, ахәыҷқәа шаҟаҩы иныҟәо ашкол ахь. Убра 5-6 шықәса зхыҵуа. Убрагьы нас ианҭаҳгало, убраҟагьы иара иаҳарбоит иарбан школу иахьцо. Иаҳҳәап, ицоит актәи ашкол ахь, 10-тәи ашкол ашҟа, аԥшьбатәи ашкол ашҟа. Иара ҳара ҳаблаҟынтә, иара Ҭҳәыбан араион ҳаблаҟынтәи. Убри аҟынтәи аурыс школ ахь ицо уеизгьы ҳа ҳашҟа даауеит. Егьырҭ ашкол ахь ицо, аԥсуа школ ахь, уигьы акы угәы иахәоит, избан акәзар, аҭаацәа ирҭахуп аԥсуа школ, аԥсуа ицқьоу ашкол ашҟа. Аха даҽакалагьы ҳара арҵаҩцәа рылагьы ҳхәыдаӡам, иара акласс нас зегьы ижәбоит, уаҟа уеизгьы еиҭарҿыцны агьины ҳәа иҳамаӡам ашкол, уа иаҭахуп иара аиҭарҿыцра, аус адулара, аха уеизгьы классқәа рыла ҳаиқәшәоуп ҳара, иара ахәыҷы дааугар дахьуртәаша, иара арҵаҩцәа рылагьы ҳаиқәшәоуп, аха абри изыхҟьо аҭаацәа, аха аҭаацәа рнаҩсангьы зны-зынла убыс схәыцуеит, ҳаргьы иҵегьы аус ҳуроума ҳәа ус ахәыцрагьы сызцәырҵуеит, убригьы сазхәыцуеит. Хәыҷык саргьы сҭахын убри аганахьала. Иара ашкол иахьатәи аамҭазы 14-тәи ашкол ҳалацәажәозар, ҩ-секторны иҟоуп, 565-ҩык ахәыҷқәа ҭоуп. 560-ҩык ахәыҷқәа рҟынтәи 28-ҩык аԥсуа хәыҷқәа, аԥсуа сектор аҟны актәи, ну, 10-тәи ыҟаӡам, аха зеиԥшала 11-тәи класс аҟынӡа 28-ҩык ҭоуп. Уи иаанаго нас 5 процентк аԥсуаа роуп, 95% уи егьырҭ амилаҭқәа роуп. Милаҭла угозар, уа иаҳа Даҽакы, еиҳада. Исҳәарц исҭаху, убра амилаҭқәа иҟоуп, нас, ҳәарада, аха иара убри аҳаблаҿы иаҳа ирацәоуп амилаҭ еилаԥса. Ан даԥсуоуп, аб дырмануп, мамзаргьы дбырзенуп, мамзаргьы даурысуп, амилаҭ еилаԥса. Убри аҟынтәи амилаҭ еилаԥса, нас абри ианрыдаҳкылалакгьы, ианрыдаҳгалалакгьы, ан хымԥада даԥсуазаргьы, лхаҵа даурысуп аҟынтәи сара исызирҵаӡом лҳәоит. Уигьы угәы нархьуеит, хымԥада, аха убризы апроблемақәа ирацәоуп, избан акәзар, аҭаацәа еилаԥса ахьыҟоу, хымԥада, иаҳа ирзыманшәалоушәа рбоит, аурыс сектор аҿы инеир, уа зегьы имазеины итәоушәа ргәаанагара рымазар акәхап, уаҳа даҽак сзацҵом. Исымоу аинформациала, шәара шәышкол аҿгьы ус еиԥш изныкымкәа аҭагылазаашьа ҟалахьан, сиашамзар сшәыриаш, аха иахьынӡаздыруа, аԥсуа сектор еснагь ахаҭәа ауп шәышкол аҿы, ишԥалыршаха уи, ишԥашәылшеи? Хәлабзиақәа, иҭабуп аԥхьара ахьсышәҭаз. Аиеи, аха умҳәакәан аҵыхәа узыҳәом, хәыҷык инарҭбааны салацәажәар сҭахуп. Абри ашкол иахьа ҳазлацәажәо, аҩбатәи ашкол, Нури Багателиа ихьӡ зху, Аԥсны Афырхаҵа. Ҩышықәса ҟаҵоит араион депутатс аус зуеижьҭеи, салырхижьҭеи, иаҳдыруеит иахьа ибзиаҵәҟьаны, Цандрыԥшь аҳабла, убри иаҵанакуа ф-школк ҳамоуп. Хԥа ерманқәоуп, хԥа урыс школуп. Сара иахьа ахадара хасҭо, аԥсуа сектор ҳәа зуҳәо иамоуп. Сара аизарақәа хынтә-ԥшьынтә имҩаԥаҳгахьеит, абыргцәа алархәны, аибашьцәа алҳархәт, аҿар ҳҳәеит, аҿар аҭаацәа ҳҳәеит, арҵаҩцәа ҳҳәеит, 11-тәи аклассқәа алаҳархәит. Ҩышықәса рыла фынтә аизара мҩаԥаҳгеит. Уа аҵара ҟәша аусуцәа алахәын, изхысҳәаауа, сахьазааиуа ҵыԥх октиабр азыҳәан исыдыркылт ашкол, аҩбатәи ашкол, сара сахагылан Гьачрыԥшь ашкол. Ҵыԥх исыман ҩ-школк. Аха бжьымз дуӡӡа сашьклаԥшуан абри аԥсуа сектор изырҳаны, иҵыҵша ҟазшьас иамоу ҳәа. Еицәаҳҵо ибзиаҵәҟьаны ишәҳәеит, еизгәаҭаны ишәымоуп, ҳара иахьа Цандра еиԥш аҳаблаҿы аҭаацәа бжак ԥсуаауп, бжак аурысуп, аӡә дирмануп, аӡә дшәамахьоуп, рхацәа ԥсуаауп, мамзар даҽакала, даара ирцәыцәгьоуп аԥсуаа. Иара аԥсуа гәыла-ԥсыла иан иаб даԥсуаны ҳашкол иавганы ақлахь ашҟа ицазгьы рацәахеит. Администрациа срыҳәан иааит, аҭыԥантәи адепутатцәа ҳәеит, араион сҩызцәа алархәын егьин, аха иамуӡеит. Иамуӡеит. Иарбан изымуз? Ахәыҷқәа, аҭаацәа ус ирҳәо иалагеит, сара ихысҭаху сыхәҷы дсышьҭоит, шәара ус шәымам ҳәа. Ааи. Уи ҳара иаҳдыруеит азакон, шәара ижәдыруама, сара сыхәҷы иоуп, ихысҭаху дсышьҭоит ҳәа. Инамуаҽны убас иаԥысҵеит, сынтәа актәи акласс ианааио, акомиссиа, апредседатель комиссиа, Иза Георги-иԥҳа Пелиа, Багателиа саҭамзаат, длаҭаны, арҵаҩы, хҩык арҵаҩцәа, Плиа Светлана Валикәа-иԥҳа, аԥышәа ӷәӷәа змоу, Амра Шота-иԥҳа Кьышьмариа, Абыџьба Манан Енвер-иԥҳа, иԥысҵт акомиссиа. Акомиссиа ԥысҵеит аԥсуа сектор аҿы. Сазхәыцын, аурыс сектор аҿгьы иԥысҵеит. Акласс уадақәа аԥсуа сектор исыртәеит акомиссиа, аҩбатәи аурыс сектор аҟны. Сналаган аамҭак алҳхт. Ашәҟәқәа иҩны иҳаҭамкылози, абри маи алаҵарамза, арашәарамза ҳанҭалоз, 25 рзыҳәан анацәа рхәыҷқәа рыманы иааит. Ахәыҷқәа аԥсуа сектор зыжәла-жәлоу, аԥсуа сектор акомиссиа иахыганы, иҳалшоит ҳәа арҵаҩцәа ргәы иаанаганы, зжәақәак идыруаз, здыруаз зегьы аԥсуа сектор ахь исышьҭит. Уи актәи акласс. Егьырҭ иԥсырҽыз ижәла-жәлоуп акәымзар, аӡәы Москва иааӡаз, иан, иаб рыжәла ԥсыуп акәымзар, уа ԥсыуак ҳәагьы ыҟаӡам, хҩык аҟара аурыс сектор ашҟа акомиссиала исышьҭит. Уи нас изгәамԥхаз дҟалеит, уи аҭелқәа иаҳзааст, ҳауа-ҳҭынха, ҳауа-ҳҭынха рҳәеит, апарламент ҳҳәеит, сҩызцәа рҳәеит, сызцәыԥхашьаз рҳәеит, аха ианаслак саргьы ус сҳәоит, сажәа ажәоуп, иаҳҳәаз ҳәоуп, акомиссиа изырыӡбаз еиԥш, ус ицароуп. Уи ала азакәангьы аус ауазаап, иауҭаххар. Сахьазааиуа, аԥсуа убас ҳауп, аӡәы иқәшәымшәо уҳәароуп, аӡә хәыҷык иқәырхханы уиацәажәароуп, аӡә дуаршәароуп, аӡәы дуазгәаауеит, сара сыбзиахандаз ҳәа сыргәаԥханда ҳәа уа сыҟаӡам. Ииашоуп, абра ишәҳәаз сақәшаҳаҭуп, иахьа ашкол анапхгара имариам усуп. Иара анапхгарагьы иахьа ҳаишьыра ҳәа изҭаху дмаҷхт. Уи салацәажәара сҭахым, еиҳа шәа ижәдыруеит, изырҭахымгьы. Уи актәи акласс. Сааҭгылан, сазхәыцит, аԥшьбатәи иалго ахәбатәи акласс инаркны аабатәи акласс аҟынӡа рыҩгара аԥсуа сектор ашҟагьы. Уи актәи аҿы саанымгылаӡеит. Ҳара иҳамаӡамызт, абыжьбатәи акласс ҳамаӡамызт. Сналаган 10-ҩык еизгеит убрахь. Актәи акласс акәӡам, абыжьбатәи аклассгьы еизгеит. Убригьы убас изыҟасҵаз убриоуп, ани акомиссиа зыҟаз иаансыжьын, аҩбатәи акласс инаркны аабатәи акласс аԥсуаа рызегьы акомиссиа иахсыжьит. Азачет ҵас иарыҭаны, нас ҳлеидтәалан, изылшо рызегьы аԥсуа сектор ахь иаҳгеит. Ҵыԥх иҳаман 60, сынтәа иҳамоуп 100-ҩык рҟынӡа. Аус ӷәӷәа, сҩызцәа сыдгылт, аус ӷәӷәа ҳамоуп, аҵара ҟәша аганахьала иҳадгылт, администрациа аганахьала иҳадгылт, иҟоумҵан ҳәа аӡәгьы егьсарымҳәаӡеит, ирҳәаргьы нас егьсыцәхьаҵуамызар ҟаломызт, аха изхысҳәаауа, иахьа аԥсуа сектор, иахьа аурыс школ аҿы ҳабзианы ҳауп. Сгәаанагара шәырҵабыргит, ауаҩы ианиҭахха иалшозаап. ргәы иалымсааит ашкол анапхгара, аха дара ирыбзоуроугьы рацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ахԥатәи ашкол аҿы уи аҩыза апроблема шәымаӡам, иахьынӡаздыруа, ашкол анапхгара ҭелла ҳанеицәажәоз исарҳәеит, есышықәса иацлоит рҳәеит рхыԥхьаӡара аԥсуа сектор ахь инеиуа, усоума, сынтәа шаҟаҩ шәымада актәи акласс ахь? Хәлабзиақәа, иҭабуп, саргьы исҳәоит, нас, аԥхьарахь ҳашәҭаз, ари изҵаара хадоуп, ипроблема дууп. Ҳара макьана азыҳәан ҳхәыҷқәоуп. 2016 шықәсазоуп ҳара ҳаниз. Ус иаҳҳәартә ҳалшоит, ма Алексеи-иԥҳа Ԥагаа аурыс школ аҿы иалыртит аԥсуа сектор. Абыжьбатәи акласс аҟанӡа ҳхалахьеит. Изеицәаҳҵари, даараӡа ҳмаҷын. 10-ҩык, 10-ҩык, 11-ҩык, 12-ҩык, аха сынтәа 20 инареиҳаны аҵаҩцәа иҳазнеит. Насгьы игәырӷьаҵәа, ари мчыла акәымкәа, иаҳҭахуп ҳәа рхы дырны, убас ауп ишнеиз. Уаанӡа ҳрыҳәон, аиаша азыҳәан. Ма Алексеевнагьы сзеиҭалҳәон уи аҭоурых, са исыздырӡомызт, сара нас хышықәса роуп иҵуа ара аус зуеижьҭеи, аха даараӡа ирыҳәон, ирҭахӡамызт, ирцәыцәгьахоз џьыршьон. Ахәыҷы илшаӡом ҳәа, нас аҭаацәа аганахьала хәыҷӡак агәынамӡара ҳамазар ҟалап, избан акәзар, ахәыҷы актәи акласс аҿы даннааиго, ан, аб, дара ирдыруеит ахәыҷы илшо-илымшо, убысшәа ргәы иабоит дара. Сара сгәаанагара ҽакоуп, актәи акласс аҿы инеиуа ахәыҷы уицхраароуп, амҩа дықәуҵароуп, аԥсуа сектор аҿы днаг, убызшәоуми ари, ҳара ҳбызшәа ҳара ҳамыцхраар, иацхраауада? Актәи акласс аҿы илшаӡом ҳәа ирымҳәароуп аҭаацәа рганахьалоуп, сара нас убри хәыҷык сажәа хжәазаргьы, аҭамзаара шьҭасҵоит, ирылшоит. Ирылшоит, инаргалат аԥсуа сектор ахь, ҳара ҳарҵаҩцәа маҷҩуп, аха есыҽны ирызҳауеит, изызҳауа арҵаҩцәоуп. Иалахәуп еиуеиԥшым асеминарқәа, ибзиангьы рхы аадырԥшуеит. Сара срылаҽхәартә соуп сколлектив, алагарҭатә классқәа рҿы аӡыргара бзиа ҟаҳҵахьеит, аԥсуа сектор ахь еихоит. Елена Заур-иԥҳа иазгәалҭеит, нас иалшоит лҳәеит, ахәыҷы аԥсшәа изымдыруазаргьы, актәи акласс ахь даннеи, ҳалшоит лҳәеит, абызшәа идыруа иҟаҵара. Аха даҽа зҵаарак цәырҵуеит, зны-зынла ус еиԥш рҳәалоит, аурыс школқәа рҿы аԥсуа бызшәа апрограмма иаҳа ирмарианы иҟоуп, даҽа программоуп, нас еилкаау усуп, аԥсуа школқәа рҿы иаҳа ирыхәоуп. Егьа убыс акәзаргьы, Ада Алықьса-иԥҳа, иахьа аус здыруло иарбан программоу, убри арҿыцрақәа хымԥада шәалацәажәон, ҳдырраҭарақәа руак аҿы исгәалашәоит, нас дара арҵаҩцәагьы ирҳәап иагу иабзоу, аха ҿыцрақәас иҟоу аҵара аминистр аганахьала абри апрограмма инамаҭәо. Ҳәарада, ари ҳара ихадоу стратегианы иҳамоуп абарҭ иара ҳмилаҭ ҵарадырра ашьақәыргылара, ашьҭыхра, аӡыргарагьы. Иашоуп, иаша ҳҳәозар, абри ҩ-секторкны иахьыҟоу ашколқәа, абри аԥсуа сектор ашьақәыргылара иаҳа иуадаҩзар ҟалап. Избан акәзар, уа еиҿдырԥшуеит аурыс секторқәа рҟны арҵаратә методика цхырааӡатәқәа, ну, хкы рацәала ирымоуп, иаарҭаху зегьы рымоуп. Насгьы, нас арҵага, алабҿаба хархәагақәа роума, анцоума, арсоума, аелектронтә версиақәа, интернет аҳәааҿы иаарҭаху иҳәап, рҽаназыҟарҵо урокума, атема цыԥхьаӡа ихышәшәу, егьи зегьы убас ироуратә еиқәыршәоуп. Аха ҳара ҳҿы, ҳәарада, уи аҩыза аҭагылазаашьа иҳамаӡам, ааигәагьы иҳамаӡам. Уажәы, иахьатәи аамҭазы, ҳара нас раԥхьаӡа иргыланы аԥсуа школқәа рҟны иҳарӷәӷәар ҳҭахуп абарҭ азыҟаҵаратә классқәа. Азыҟаҵаратә классқәа иара, нас, иҟан иара аибашьра анеилга ашьҭахь, егьи, нас, ахәыҷбаҳчақәа рыҟамзаара иахҟьаны, егьины, абри, нас, иаадыртит, иаадыртуан азыҟаҵаратә классқәа, иара аҭыԥантәи администрациа, араион ахадара убра иацхраауан финанс ганахьала. Аха арҵаратә план аҟны уи шьақәырӷәӷәаӡамызт. Уажәы арҵаратә план аҟны ишьақәҳарӷәӷәеит аԥсуа сектор. Избан акәзар, зҵаарақәа сырҭоит, избан аурыс сектор зышьақәмырӷәӷәои егьи рҳәеит, аха уагьы ишьақәҳарӷәӷәар, уахь иҳацәцар ҳәа ҳшәоит азыҳәан, раԥхьаӡа аԥсуа сектор, аԥсуа школқәа рҿы иҳарӷәӷәар ҳҭахуп абри ахырхарҭа. Уи ахаҭабзиара ҳаракны иҟалар, излаҳуала убри ҳацклаԥшуеит, ҳадгылоит, ҳәарада, арҵагатә материалқәа рхианы иҟоуп. Ну, егьырҭ, аурыс сектор иреиҵамхо, еиӷьымхозар, убас иқәҳаршәеит иара зеиԥшла арҵаҩызгьы хазы аматериалқәа, ахәыҷқәа рзгьы аматериалқәа. Аурыс сектор аҟны аԥсуа азыҟаҵаратәгьы классқәа ааҳартыр ҳҭахуп, абас шьаҿа-шьаҿала убрахь иаҳгар ҳҭахуп. Избан акәзар, иахьатәи аамҭазы иаҳҳәап, Аԥсны ҳқалақь иаагозар, нас ара хыԥхьаӡарала иаҳа ирацәоуп азыҳәан ахәыҷқәа, 100000 иреиҳауп. Ара хышкол, аԥсуа школқәа хԥа ҳамоуп, ақалақь ашколқәа. Иҵегьы, нас, абри аҵара министрра аҵаҟа иҟоу актәи школ ҳамоуп, насгьы аинтернат алицеи ҳамоуп. 3000 иреиҳауп иҭоу ахәыҷқәа. Егьырҭ ахәыҷқәа зегьы иаԥсуам ашколқәа рҟны аҵара рҵоит. Ҳәарада, убри аҭагылазаашьа ҳаԥсахроуп. Избан акәзар, иахьа абри иҵарны иқәгылоу азҵаара, абри иара 14-тәи ашкол, нас, аԥсуа сектор хьаа дмыртыз, ари иара абри ганрацәалатәи проблемоуп. Ари аԥсуа бызшәа ара иаанарԥшыз, иара проблема иаанарԥшыз даараӡа ирацәоуп. Иара аԥсуа бызшәа проблема мацара акәӡам, ауаа абри шрыдылкыло дара рызнеишьа, Ушьҭан абри даҽа школк аҿгьы ус еиԥш иҟалар иаҿыԥшны. Ҳәарада, убриоуп, да, уажәы ҳамӡбар ари, абри аҭагылазаашьа, абри азҵаарақәа, уаҵәы аԥсуа школ ахь инеир, убысҟаноуп еиҳа ҳҭагылазаашьа аныцәгьахо. Иахьа убри азыҳәаноуп сара изысҳәо, ателедырраҭа, ателехәаԥшрагьы абри аиашазы ҳабжьы, аҵара министр ҳабжьы ԥсыҽхеит, иахәаҽит абарҭ зеиԥшла иҟоу аҭагылазаашьа. Убри азыҳәан еиҳа ицәыржәгар ҳҭахуп. Зегьы рҟынӡа, ргәаҵанӡа инеир ҳҭахуп, избан акәзар, ҳара 20-тәи ашәышықәса абри амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иҟаз зегь ззынархаз убри акәын, ҳаԥсуа школқәа рҟны аԥсуа школқәа аадыртырц азыҳәан, аԥсуа бызшәа ҩныҩларц азыҳәан, убарҭ рус ахырбгалара азин ҳамаӡам иахьатәи аамҭазы. Ҳара иахьа ихьыԥшым аҳәынҭқарраҿы ҳанхоит. Усҟан Асовет тәыла ҳанынхоз, усҟан ақырҭцәа рнапаҵаҟа ҳаныҟазгьы, зегь дара роуп абри амилаҭ хақәиҭра қәԥара аныҟаз иабзоураны ателехәаԥшра аадыртит, ауниверситет аартит, школқәак аадыртит, газеҭқәа ҭрыжьит, зегь дароуп, ҳабжьы убысҟан ҳаидгылеит. Уи уажә ара иҳәатәымзаргьы ҟалап, аха сгәы иҵхо саргьы акы сҳәоит, ателехәаԥшраҿы даараӡа апроблема ҳамоуп аԥсуа бызшәа аганахьала. Абри 14-тәи ашкол аҿы иҟалаз ахҭыс ателехәаԥшрала ҳаналацәажәа, убриаҟара ирацәаӡаны иаҳзырыҩуан, уаҳа апроблема убри ада ишәымаӡами ҳәа рҟынӡагьы иаҳзырымҳәаз ҳәа акагьы ыҟаӡам, уи нас егьаурым, ҳгәы иалымсӡеит, ҳа ҳус наҳагӡоит, рефирқәа убри алоума ишхадырҭәаауа инадыркны, аԥсуа бызшәа апроблема хадаӡам ҳәа, нас аԥхьаҟа иацаҳҵоит уи азҵаара, ҳаангылаӡом. Ус шәеиԥш иазгәашәҭеит, аурыс сектор апрограмма иаҳа иӷәӷәоуп аԥсуа сектор аасҭа ҳәа. Издыруада, иара убри иахҟьозар, иаҳҳәап, аҭаацәа ашәара рнаҭозар, имариоуп схәыҷ, иаҳа дхьысҳоит ҳәа, ус еиԥш агәаанагара шәымаӡами? Убри сара сгәаанагара сҳәарц сҭахуп, убри иӷәӷәоуп ҳәа ргәы изаанаго раԥхьаӡа иргыланы, уажә аурыс школ, аурыс класс ахь инеиуа, уажәы ҳара ҳашкол мацара акәым, егьырҭ ашколқәа рҿы, уа аԥсшәа аҭаацәагьы ираҳауеит. Уи ҳазҳәом, егьиума рҳәоит, аха уи уара утәылаҿ уанханы, уара аԥсшәа иаразнак иухашҭшьа амаӡам. Аха дара убыс аҿыҵга ҟарҵоит, уи имариоуп иаҳамзыз, иаҳа ирыԥшаауеит аҿыҵга. Убри аҟынтә имариоушәа изырбо, аурыс, аԥсуа сектор аҿы, аԥсуа классқәа рҿы нас ус шәхәыҷқәа аҵара рҵоит, зегьы ижәдыруеит, уаагьы имариаӡам апрограмма. Аха дара, абни аҭаацәагьы аԥсшәа рмаҳауеи, аҭаацәагьы абни аурыс класс аҿы апрограмма ирырҭо аҭаацәа рзы имариоуп, избан акәзар, аҭаацәа бызшәа раҳауеит, убыс иҟалоит, убри ауп ргәы изаанаго, убри изакәызеи уи, ани аурыс класс аҿы уаагьы ишԥаҟам апрограмма, аха уа зынӡа даҽакуп аметодика, аметодикақәа еиԥшӡам. Убри еиԥшымзара, убри ргәы иаанагоит, абни аурыс сектор аҿы схәыҷы днасыртәар, аԥсшәагьы уи хәба ҳаиҵеит, атекст даԥхьеит, еиҭеигеит, егьи ажәақәа иҵеит, иара ишахәҭоу аметодикала, иара хәба иоуеит, избан акәзар, абызшәа иаҳауеит, иара иҭагарагьы иҭахӡам, иара абни атекст хәыҷы аҷҷаҳәа ибзеиҭеиҳәоит, иара атекст, иара ажәақәа аҳәоуқәа алхынгьы ибзеиҭеигап, зегь бзыҟаиҵап. Ан лгәы ҭынчуп, схәыҷы аԥсшәа аҷҷаҳәа иҵеит ҳәа, аха уи иаанагаӡом уи аԥсшәа лҵеит ҳәа, уи атәым бызшәа иаҩызоуп ари аурыс класс аҿы иуҵо, аурыс школ аҿы аметодика уи зынӡа хазуп. Аԥсуа класс аҿы иуҵо аԥсуа уи, уа ҩымҭа дуқәа уахысыроуп, уи еилургароуп, уа шаҟа ус ыҟоу, иара аконтрольтә усурақәа мацара, аиҭаҳәақәа рыҩра, ахыҭҳәаақәа рыҩра, уа иаҳбац, иҳаҳац аԥсуа школ иалгахьоу жәдыруеит, уа шаҟа иаҭаху иара шаҟа ҟаҵатәу. Убри аҟынтәи убыс ргәы иаанагоит, абри иаҳа иманшәалоуп, иаҳа имариоуп аурыс класс, аԥсуа убри азоуп иаҳа иаҳцәыхьанҭоуп ҳәа. Иацышәҵар шәылшоит, хымԥада. Абри еилкаау усуп. Даара иахьа ҳаԥсуа бызшәа анаҳцәыӡ, ҳҳәынҭқарра ӡҭахьӡом. Ҳхатәы бызшәа аныӡа, нас ҳазҿу зегь башоуп. Уи ирҳәо, ирҭаху рҳәалаат, ҳара ҳус наҳагӡароуп. Хымԥада, сшәықәшаҳаҭ. Аха ҭоурых хәыҷык еиҭасҳәар сҭахуп, сынтәа аԥсуа бызшәа рызҭоз аурыс сектор аҟны ашықәс анынҵәоз, даасыдгылан Чынчор-иԥа, слафахәы сызхом, сҭагылазаашьа абри абасоуп, 16 000 мааҭ соуеит, иаансмыжьыр ԥсыхәа сымам ҳәа абас дсыдгылт. Анс сҳәеит, ари сҳәеит, сбыцхраауеит, сбывагылоит, ана кружок сҳәеит, мамоу, мап лҳәеит, саҭамзааит лҳәан, арҵаҩы лсааҭқәа ааныжьны, 60 000 мааҭ ахьлоуз дцеит. Еилышәкаауеит. Аҳәынҭқарра абиуџьетгьы, акоммерциа абиуџьетгьы. Анс сҳәеит, схәыц, сеиҭахәыцт, аҩыза сҳәеит, ақәла сҳәеит, арҵаҩы дысаанхеит. Аҭел сылзаст, нас ҳаибадыруеит ҳазегьы. Абри даара ҭыԥҳа бзиоуп, аԥсуа бызшәа лылшара дныҟәоуп, улзас ҳәа сасын, лыхьӡ лыжәла еидкыланы, Гена, абри абас аба, егьи сҳәан. Заҟа мааҭ суҭо ҳәа салҳәон. 16 ыҟан, 18 мааҭ бысҭоит сҳәеит, 2000 мааҭ ацҵт. Аччара далагт. Сурччоит лҳәеит, бара иҟало ибзиоу. Сара аус ахызуа лҳәеит, 50 соуеит лҳәеит. Ҽнак аус зуеит, хымш сыԥсы сшьоит лҳәеит. Убысҟара узысшәозар лҳәеит, уцәшьымҭан сҭыҵуеит сҳәеит. Сара ԥсуҵас салагт, астаж цоит сҳәеит, ҳаԥсуаа ара мап. Даара иԥхашьароуп ҳаԥсынра, аԥсуа арҵаҩы дахьҳамам. Уи зыхҟьо иҟаӡам ҳәа акәым, алафахәы хмаҷу азыҳәаноуп. Аибашьра аамышьҭахь аус зуаз, уара ҳара хәыда-ԥсада аус ҳуан ҳәа, уи аамҭа ииасхьеит. Иахьа исымоуп аибашьра анцоз аус зуаз, аԥышәа ӷәӷәаны исымоуп сара иҩызцәа арҵаҩратә еилазаара, даара срықәгәыӷуан. Аха нас излауаз ала исыԥшааит арҵаҩцәа, иахьа амаҭәарқәа зегь сышкол аҿы иҟоуп, анцәа иџьшьоуп. Сахьазааиуа, аурыс аҿы аԥсуа бызшәа еиҳа имариоума ҳәа азҵаара ақәшәыргылоит. Уи хымԥада, аԥсуа сектор аҿы еилкаау усуп, уаҟа аҵарба ыҟам, уаҟа ашьарба ыҟам, аиҭаҳәара хазуп, уи еизакуп абызшәеи алитературеи. Уи зырӡбаз абри апрограмма атәым ҳәынҭқарра рҟынтәи атәым хәыҷқәа рзыҳәаноуп. Атәым милаҭ азыҳәаноуп, ааи. Ари аԥсуаа азыҳәан уи акәӡам. Уи азыҳәан иоурмышьҭӡеит. Арҭ аҭаацәа џьоукы-џьоукы ирзеилкааӡом. Аха абри рлымҳа иҿы инаганы, рыхәшы иҿы инаганы уанрацәажәалакгьы, нас иазхәыцуа рацәахеит. Сынтәа инҳадҳкылоз рдокументқәа ахәыҷқәа, аҭыԥҳа лыхәҷы длыманы даакылст. Лыԥсуа лабду, лабхәа длыцуп, ланхәа длыцуп, лыԥшәма дыҟоуп, лара дыҟоуп. Ахәыҷы длыманы ашкол ашҭа иҭалан, ауада ныҩналан, Чынчор-иԥа уа иуҭааит лҳәан, санрыԥылан, сыртәеит. Дара аниаанӡа сааҭ бжак зыбжьаз аҭел иззасхьан, сашьа, саҳәшьаԥа, смоҭа днеиуеит ҳәа. Сгәгьы иҭам, схы иҭам, иԥсуаауп, ҷҷаҳәа ҳазхара ҳцәажәо сгәы иаахәеит, нас ар ҳазалшәаҩы сҳәан, аурыс сектор ашҟа иаҳҭахуп. Избан, изакәазы ирҳәоз? Сахьазааиуа, аизарақәа абри саналагоз сажәа уи алаҵаны исҳәеит. Иахьа иҳагу рацәоуп. Ахәҷы ателевизор аҿоукыр, урысшәамзар ԥсышәак уаҳаӡом. Аҭел акәзар, урысшәа бзышәак уаҳаӡом. Исымоуп сара аҵаҩцәа, аиҵбыратә класс, англыз бызшәа иаҳа издыруа аԥсуа аҵкьыс, аԥсуаа рыхәыҷқәа. Иаҭаху амаҭәарқәа рацәоуп. Иахьа аԥсуа сектор аҿы анбан рыԥсахымижьҭеи сара исҵозоуп иахьа иҳамоу. Иахьа анцәа иџьшьоуп, лымҳаҭасқәак ҳауп, ҳшәықәгәыӷуеит аҵара аминистрра. Анбан иарбоу иану уи амаҭәар иисхьеит. Аамҭа аҽаԥсахт, ауардын ихаршәшәаны ахьӡқәа ыҟан, уи ауардын захьӡу ҳхашҭхьеит, аха уи иара уа иануп. Ахәыҷы ауардын уҳәеит, ҳаизеилкааӡом. Иахьа аихатәы машьына, аихатәы уардын уҳәароуп. Изхысҳәаауа, амаҭәарқәа ажәит, иалаз алшара алҵхьеит. Ирҿыцтәуп, ирҿыцтәуп. Ҳагьыс имариоу, еилкаау усуп, аурыс сектор аҿы иаҳа изымариоу, уи атәым хәыҷқәа, ҳамилаҭқәа иҳаланхо рзыҳәаноуп. Агьыс ихынӡаздыруа, сара сарҿцәажәоит сҩызцәа, аԥсуа сектор аҿы аус зуа, аԥсуа бызшәа алитература азыҳәан апрограмма аус зуа зҭаху еиларшәшәа, еиларҷҷа зегь ҳамоуп. Акзаҵәык иҳамам убри ауп, агьырҭ амаҭәарқәа аиҵбыра класс аԥсуа сектор аҿы иҳамаӡам. Аха аԥышәа змоу, аус зур зҭаху, дыҿҵаауа, дыԥхашьаӡом, амаругақәа еизигоит, аус иур зҭахызар иуоит. Иашан иазгәашәҭеит, апрограммақәагьы ҳәарада иԥсахтәуп. Уа, нас, 10 шықәса раԥхьагьы иҟаз иахьатәи аамҭагьы шьҭа иақәшәаӡом. Асовет тәыла иҟаз уи, нас, уи атәы зынӡаск иҳәатәӡам. Ҳәарада, нас, абри, насгьы иҟалаз убриоуп, иара аԥсуа сектор ахь ианнаргалакгьы ахәыҷқәа, хәыҷык изыцәшәогьы акы акәны иҟоуп, ахәыҷқәа рбызшәатә ҩаӡарақәа еиԥшӡам. Аӡәы хәыҷык ихьыҵҳаны иаҳа идыруеит, ма иаҳауеит, аха дызцәажәаӡом, ма абри ацәажәара хәыҷык абри ицәыуадаҩшәа дыҟоуп. Иаҳа имаҷуп, ҳәарада, абас инеиԥынкыланы исҳәогьы. Убри, нас, ҳәарада, убри хаҭа-хаҭалатәи азнеишьагьы алагалатәуп. Убри азыҳәан арҵаҩцәагьы алшара рыҭатәуп. Уи еиҭах исҳәеит, арҵагатә материалқәа еиқәыршәазароуп. Уа избан акәзар, иара ахәыҷқәа рзыҳәан, иҳәап, хәыҷык нас иацызҵо аҵара аԥсуа бызшәа дара рзы материал, иара арҵагатә, арҵаратә, нас план иақәшәо даҽа материалқәак рзынаихароуп. Убри азыҳәан, ҳәарада, ара азҵаарақәа рацәаны ҳаԥхьа игылоуп, аха иуӡбаратәы зҵаарақәа роуп. Убри акы. Насгьы абри ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык, хәҩык ахәыҷқәа имаҷны иахьыҟоу, аҭаацәа, нас, ани аби ианнеилакгьы, хәыҷык, нас, агәыҩбара рызцәырнагоит, избан акәзар, избан, ана 30-ҩык еилатәоуп, ара хәҩык, уи иаанаго, нас, ҳара ари, нас, анапы адкылаӡам, арҭ, нас, схәыҷы ари, абри акласс, ма ԥсыԥш, ҳәарада, иаҵоуп азыҳәан, убри хәыҷык дааннакылоит. Уи ахԥатәи азҵаара, уи иаҳа еицәоу зҵаароуп, дара рԥеиԥш, рыԥсҭа рхәыҷқәа рԥеиԥш аԥсуа бызшәа иадырҳәалаӡом. Убриоуп рыцҳарасгьы иҟалаз. Уигьы, аха зегь дара роуп. Иахьа иаҳуалакгьы, иара ҳаԥсуа школқәа раҳаҭыр шьҭаҳхроуп. Иахьа, нас, статистикала 10-тәи ашкол аҟны иаҳа аҭагылазаашьа еиӷьзар ҟалап абри актәи аклассқәа раартразы, аха уи макьана ажәытә ахьӡ аус ауеит. Ҳара ишьақәҳаргылароуп, еиҿаҳкаароуп, иҟаҳҵароуп амилаҭтә, иахьатәи аамҭа иақәшәо ашкол. Ҳдырраҭарақәа руак аҿгьы ҳалацәажәон, иаҳҳәап, ахәыҷбаҳча ианалгалак фышықәса рхыҵуеит, нас фышықәса уажә ашкол ахь быжьба рынахыс ауп иаҳа ианрыдыркылоз, ахәыҷы шықәсык нас аҭаацәа дахьаҳго ҳамаӡам, агьиӡам ҳәа ус еиԥш ацәажәарақәа ыҟоуп. Азыҟаҵаратә классқәа убырҭ цхыраагӡахар ҳәа шәгәы иаанамгаӡо, убраҟа аԥсшәа ахәыҷы ирҵаны, анаҩс актәи акласс ахь днеиуа. Дасу уи азы аҭак ҟашәҵар шәылшоит. Сара абри абыржә ҳалацәажәеит, апрограмма ҳҳәеит, амаҭәарқәа ҳҳәеит, иԥсахтәуп арҵага шәҟәқәа ҳҳәеит, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы аҭаацәа аҩны аԥсышәала цәажәароуп. Насоуп убри акыс ахәыҷы актәи акласс ахь, аԥсуа класс ахь инагара зырҭахым аҭаацәа аԥсшәа иаҳаӡом ҳәоуп. Аԥсшәа аҩны иаҳароуп. Уи аҽазыҟаҵаратә днеиргьы агәыԥ ашҟагьы, уаагьы арҵаҩы аҩышьа, аԥхьашьа иларҵап, аха уа аҷҷыҳәа дцәажәо дылздәықәҵаӡом аҩныҟа. Аҭаацәа ахдырра роуроуп, аҩны абызшәа раҳароуп. Иҟоуп убри азы, ҳара ҳхаҭагьы иара иааҳакәыршаны, ҳара ҳаԥсуа бызшәа ҳара ҳхаҭагьы ҳҳәароуп, дырҵаҩума, дҵаҩума, амашьынаҿы дыҟоума, адәқьанаҿы унеима, хабалакгьы аԥсышәала ҳцәажәароуп. Иаҳдыруоуп, есымша иаҳҳәоуп, аха абыржәы иаҳзыӡырҩуа аҭаацәа рганаҿ стәоушәа издыруеит, ишырҳәо, ашкол аҿы инаҳгазар абызшәа ирҵара убраҟа идырҵаат ҳәа. Ус еиԥшгьы рҳәоит аҭаацәа. Нас ҳашколгьы уигьы алшароуп ушьҭа. Ҳара иахьа алафахәы ҳауан. Аусура ҳҭымҵи, ҳус наҳагӡароуп. Сара схьысҳазар ҟалоит, аԥсшәа сзымдыруазар ҟалоит, аха саҭамзааит иахысҳәо, сыхшара ирҵар сҭахуп аԥсшәа. Сара исыхьыз, исыгхаз сабацәа рыгха, сара уҩыза ихасырҭәаар сҭахуп. Ус иҟоу аҭаацәа рацәаны иҳамоуп иахьа. Убри азыҳәан азыҟаҵаратә класс ҳамоуп. Аус руа, уа анбанқәа ҵара акәӡам, уа цәажәара хәмарраны ицоит. Ааи, цәажәара. Нас актәи аннеилакгьы анбанқәа ҵара иалагоит. Иаҳҭаххаҵәҟьар, арҵаҩратә еилазаара рҳәо еиқәшәаны аҵара аҟәша аминистерство ҳаивагылар, ҳара ԥыҭк ҳалшоит. 100%-к ҳаламшаргьы, 40, 50 рҟынӡа аԥсшәа рҳәаратәы иҟаҳҵоит. Иацысҵарц исҭаху, иахьа уажәраанӡа иара хәыҷык иара аԥсуа бызшәа, иара аԥсуа школгьы, иара 17-тәи школ аҟынгьы аԥсуа сектор иаанханы иҟазар, уи зыбзоуроу арҵаҩцәа роуп. Иҳамоуп ҳара арҵаҩцәа раԥхьаӡа иргыланы. Насгьы исҳәарц исҭаху абри аԥсшәа еиҳа азыҟаҵаратә класс еиҳа еиӷьума? Ҳәарада, шықәсык ала хәыҷы-хәыҷӡак, нас, уи абызшәа изышьҭкааӡом, ҳәара аҭахума? Убри азыҳәан ҳара абри ахәыҷбаҳчақәа рҟны программа ҳаԥсахит уажәы, иалаҳгалар ҳҭахуп, избан акәзар, иара ахәыҷбаҳча иалнаршо даараӡа ирацәоуп. Ахәыҷбаҳчагьы уагьы уажәы, нас, ҳазнеизар акәхап уи азҵаара, аха ашколқәа рхыԥхьаӡарагьы акраҵанакуеит, иара ахәыҷбаҳчақәа рхыԥхьаӡарагьы акраҵанакуеит. Ус исыдыскылеит ҳәа мацара акәымкәаны, иаҳҳәап, ахәыҷбаҳчақәа ргәыԥ 20 иреиҳаны иҟамзароуп. Иара, аиаша шәашьҭазар, 15 иреиҳаны иҟамзароуп. Убри азыҳәан ана 40-ҩык аныҟоу, ҳәарада, аԥсуа бызшәа акәым, егьырҭ амаҭәарқәагьы идырҵо, ажәаҳәарҿиароума, асума, ахәыҷы, нас, да, бызшәа еилагоит, уи адагьы, нас, анапы рықәхоуп. Елена Заур-ԥҳа, иацышәҵа шәгәаанагара. Шәара алагарҭатә классқәа рҿы аус жәуеит. Ааи, сара зегь раԥхьаӡа иргылан, нас, аус здызуала ахәыҷы аинтерес иркра. Аинтерес ирктәуп ахәыҷы дарбанзаалакгьы. Уажәы сара еиуеиԥшым ахәмарратә формақәа алазгалоит, ахәыҷы акәым, аҭаацәагьы иргәаԥхоит. Ирзымдыруа ҳҵоит рҳәеит, нас сара изеицәаҳӡари, аҭаацәа еилаԥса даараӡа ирацәоуп, аԥсуа сектор аҿы сара сҿы, нас скласс аҿы иҟоу, ан даурысуп, аб даԥсуоуп. Ахәыҷы илҳәо урыс бызшәоуп. Аха ан даалаганы ахәыҷы длыдтәаланы аҵара далагеит абызшәа. Убыс исымоуп ҩ-ҭаацәарак, даараӡа срықәгәыӷуеит, убырҭ аԥшьбатәи акласс ҳаналго, уажәшьҭа нас хәыҷык ауп иҳагу, ахԥатәи акласс аҟанӡа ҳнеихьеит, аԥсышәала ицәажәап ҳәа агәаанагара сымоуп. Аинтерес дыркра, насгьы ахдырра, шәара ишышәҳәаз еиԥш, дасу иҳамазароуп ахдырра, абри ҳбызшәала ҳанымцәажәа, аԥсуа сектор ахь ҳанымца, ишаҳхәаҽуа, ҳабацәа, ҳабдуцәа еиқәдырхаз, иҳарҭаз шьала икәабо ҳаԥсадгьыл. Убысшәа агәаанагара сымоуп. Анаҩстәи сызҵаара маҷӡак акәзаргьы аҭак ҟашәҵахьеит, исаҳауагьы здыруеит, аха иара ус акәзаргьы исҳәоит, абызшәа аиқәырхараҿы шәгәы ишԥаанаго, аҳәынҭқарра акәу, амилаҭ акәу еиҳараӡак аҭакԥхықәра зтәу? Аҳәынҭқаррагьы амилаҭгьы. Ара рҩбагьы, да, еимадазароуп ара. Ҳаицхыраароуп ара, ҳәарада. Иашоуп, абиԥара цәырҵит аԥсшәа ззымдыруа. Аха уи, нас, иахьа есымша аҽԥныҳәасгьы ирыҭогьы, шәара, уи дара иашаӡа инеибеиԥшны зегьы мап ацәырымкӡеит рбызшәа. Ааи, да, уи ҩыза аҭагылазаашьа ԥҵан уи аамҭазы. Иахьа аҭахра ыҟоуп, аиашазы, абызшәа рҵандаз агәаҳәара рымоуп дара, аҭаацәа, аҿар аҵарауаҩцәа. Уи ала иубарҭоуп иара ҳаԥсуа школқәа рҟны, 10-тәи ашкол, 4-тәи ашкол, иара ахәбатәи ашкол, зегь дара роуп, абри иӷьаҵәыӷьаҵәны иарҭоит убра рхәыҷқәа, абри аԥсуа цәак рхандаз, ма ԥсуа жәак рҳандаз, ишьҭыркаандаз, убри ҳәарада иҟанаҵы, иҳаӡбаратәы ҳаҟоуп уи аҭагылазаашьа. Абри ҵыԥх арҵага шәҟәы аҩбатәи акласс аналаҳгалоз, абри шьҭа нас, нас иԥшӡамзаргьы ҟалап иахьысҳәо, аха сара нас соуп уа авторс иамоу, аха арҵаҩцәа раԥхьа абри зҵаарас иқәсыргылоз срыҳәон цәгьала, шәахәаԥш, нас иҭысҵаар сҭахын аҭагылазаашьа. Дара абарҭ анацәа, абацәа аинтерес ркыма, абри дара рҽадырҳәалама абри аԥсуа бызшәа аҵара апроцесс ҳәа. Нас исҳәарц исҭаху, исаҳауеит ус, аиашазы ранацәа ахәыҷқәа ирыдтәалан даргьы аԥсуа бызшәа аҵара иаҿуп ҳәа. Шәаԥхьа исҳәар сҭахын, зегь раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп, аҭаацәа рганахьалоума, сколлегацәа рганахьалоума, ахәыҷқәа уи зынӡа нас агәыргәырӷьара ҳәа амаӡам, даараӡа еигәырӷьаноуп ишцо, абыржәы аҩбатәи акласс аҿы еиҿкааны убриаҟара иҭыжьуп иара ашәҟәы, иацуп аусуратә тетрадқәа, ирыцуп аудио аабжьҭаҩ, убри нас ахәыҷқәа рҭаацәа рҿы иннеиуа, ара иаҳҳәап, ииашаӡамкәа даԥхьаргьы, ана иҭаҩны иҟоу абжьы аниаҳауа иацырҳәо, ҭаацәаныла ушьҭа иҭахы-иҭахыму иара ахаҭа иациҳәоит. Абар иахьаҟалаз аҩны аԥсуа бызшәа, иҭабуп идуӡӡан, абас еиԥш иҟоу аусқәа иҵегьы ишәылшәыршо, иаангылаӡам, иҵегьы, ааи, ааи, иҵегьы ишәылшәыршо Анцәа агәабзиара шәиҭааит, ҳшәықәгәыӷуеит цәгьала, даараӡа иҳахәоит уи ашәҟәы, сара изеицәаҳӡари аԥсуа сектор аҿгьы иахьасырхәо иҟоуп ҭаацәақәа. Ааи, иашоуп, иашоуп. Иацсҵар сҭахуп сара, Ада Алексеи-иԥҳа иара абри ашәҟәы даналагозгьы, ус баша сара џьарантә сазхәыцит, ишьақәсыргылт ҳакәымкәа, арҵаҩцәа, иахьатәи шәҭыԥ аҿгьы шәаныҟамызгьы, арҵаҩцәа дҳадҵаалон, ари иацы длатәаны еизылгаз, идылкылаз акы акәӡам иара. Абри ҳара ҳгәаанагара, иара ахәыҷқәа иахьынӡарықәҿио, ҳара иахьынӡарызнаҳго, убри ҳара иманшәалоума ҳәа убыс еснагьгьы дҳашьҭан арҵаҩцәа. Иара убри ашәҟәы анҭыҵыз аҭаацәа ус саҟара сыцлеит, избан акәзар, ихадоу аҭаацәа роуп. Аҭаацәа убас иааҳадгыланы, ишԥабзиоу, ишԥеиқәшәо, иҭабуп, ҳара аԥсшәа ззымдыруазгьы аҭаацәа илаԥса ҳамами, ҳаргьы ҳхәыҷқәа ҳрыдтәаланы иаҳҵоит рҳәон, убри ҳаҟара ҳанцнаҵон, убри ҳара арҵаҩцәа ҳаигәырӷьон цәгьала, иҭабуп идуӡӡаны шәасҳәоит, убри еснагь иаҳҳәоит, даараӡа еиқәшәоуп ашәҟәы. Амилаҭ аҳәынҭқар ҳазҵаара гәылоуп. Ара хәыҷык нас ҳаисоит, аха, ааи. Амилаҭи аҳәынҭқарреи ианакәзаалакгьы еимадоуп. Аҳәынҭқар аныԥсырҽхлакгьы, амилаҭгьы ирҭаху ҟарҵо иалагоит. Аҳәынҭқар иалҵхыз амилаҭ иоуп. Сахьазааиуа, сара сыԥсуа жәлар бзиа избоит, егьырҭ иҳаланхо атәым милаҭқәа пату сызрықәуп. Ҿырԥшыгас иҟазар сҭахуп аԥсуа милаҭ. Ирҳәо исаҳахьеит, аамсҭашәала дааӡоуп ҳәа. Аԥсшәала рзыцәажәара азыҳәан аԥсшәа бзиа ибароуп. Амаалықь хәыҷы аума, иарбанзаалакгьы дыԥсуаны ибзиа ибароуп. Иахьа бзиа ибара азыҳәан ҳара усс иҳамеи ҳазҿи? Ҳазхәыцып, абри ирымҳәои, агәыԥк аҵыс ахәыҷы зегьы ибоуп идикыло. Аиҳабыра бзиа дахьыҟоу аҿар дабзиахоит рҳәеит. Иахьа еизарак, аизара дуума, имаҷума, ԥсышәала ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа имҩаԥызго дмаҷуп. Уи акы. Аҩбатәи, аԥсшәа изымдыраат, аурысшәа бзианы идыруазар, урысшәала исҳәоит, какой он грамотный мальчик. А родной язык ноль. Он какой грамотный? Он неграмотный. Зхатәы бызшәа ззымдырыз, сара сгәаанагара, уи сыздыруам сара. Иласхьа англыз бызшәа идыруеит, аурыс бызшәа идыруеит ҳәа сыздыруам. Уи акы. Аҩбатәи, ҳара иҳамоуп аконституциа. Убри иарбоуп, ахатәы бызшәа ԥхьа игылоуп аԥсуа бызшәа. Иззымдыруа аиҳабыра иурумҭароуп. Еилызымкаауа. Изеилымкаауа, иззымҳәо, иахьа бзиала, бзиара шәымаз, иаадыртуеит, нас урыстәыла ҳналагоит, аҵыхәан укны аҟынӡа уажәы атәым милаҭ ҳалтәуп, ԥхашьароуп ҳәа аныс. Ааи, сахьазааиуа, абарҭ ахәыҷқәа ирбоит, рҭаацәа ирбоит. Ҳара бзиа ҳбоит, аҟәарҭ бзиа аԥсуаа. Абри аконституциа изаҳәо еиԥш, иԥаҳҵар азакәан апарламент ирыдыркылар даҽазнык, зхатәы бызшәа ззымдыруа, аҟәарҭ бзиа ааигәара дзымнеиуа ҳәа. Зегь рыла сшәықәшаҳаҭуп. Уи акы, аҩбатәи, сара сгәаанагара, бзиа ирбаратәы, ҵыԥх дуӡӡа хынтә-ԥшьынтә мызкы иалагӡаны имҩаԥызгон астолгьежь. Абарҭ ахәыҷқәа алархәны, абыргцәа пату змоу, ԥсышәала иааӡоу, нас ҳара уажәы абыргцәа ҳаҭәҳамшьошәа ҳаҟоуп, аха ирҿаҳҵаауа макьана иҟоуп. Бзиа идырбатәуп. Сынтәа 20-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа аԥсуа сектор ахь ииасит рхала. Ииҳамгар ҳәа ишәон, иҵәуон, абри акомиссиа анԥысҵагьы, хәҩык ахәыҷқәа изгар сҭахӡамызт, даара ихьысҳауп. Ахәыҷқәа ҵәыуан, анахь ҳаижәг ҳәа. Шәцәажәара ашьҭахь шәышкол ахь ииасуа рхыԥхьаӡара рацәахар ҟалап. Мамоу, исыздыруам. Сахьазааиуа, сынтәагьы ҳаицәажәон ҭелла, исгәы иҭоуп. Иахьа иҳамоуп абыргцәа, аҵарауаа роума, аибашьра ихыҵыз роума, ирымҳәои, ҳазшаз иҟынтә иҟоу, ԥсуаҵас иааӡоу, еизганы мызкы знык аурокқәа раамышьҭахь еиҿцәажәара, ани ахәыҷы дыхәыҷуп, аха еилкаара ыҟоуп, зызарны дара ирҿаҳҵаауагь ыҟоуп. Ҳалагап, ҳгәы каҳмыжьып, ҳҳәо еибаҳҭап. Арҭ еимадоуп аҳәынҭқаргьы, амилаҭгьы. Аҳәынҭқар ирҭаху ҟарҵаат, ҳара амилаҭ иаҳҭаху ҟаҳҵаат ҳәа уи измоу усуп. Ус ҳаналага, ҳара акгьы ҳзеиҿкааӡом. Ҳаԥсуа бызшәа еиқәырхаратәы ҭагылазаашьа ҳамоуп. Абыржә ҳацәхьаҵыр, сықәсык, ҩысықәса роуп, иаҳцәыӡуеит. Нас морально уҳәозар, ҳара ҳазыҟаҵара иаҿуп Европа. Ирҳәоит уажә, исаҳауеит, 50 сықәса ҵыр аԥсуа бызшәа ыӡуеит ҳәа. Уара узалацәажәои? Ҳара еиқәҳархоит ҳәа џьоукы ҳӷьаҵәыӷьаҵәуа ҳашьҭоуп. Уара ҳашьҭахь угыланы иаҳҳәои, иҳазҿу ҳусқәа изеиԥхьуртәои? 50 сықәса ҵыр иӡугьы уара уанцәаны уҟоума? Аԥсуара урок амаҭәар шәышкол аҿы иалагалоуп, уигьы иахьымҩаԥызго шәара шәоуп иахьынӡаздыруа. Исҳәар сҭахымызт, аха нас исшәырҳәоит ҳәа саҿуп. Аԥсуара. Иалшеи убри лҵшәақәас Сара ишәасҳәоит, убри хысықәса имҩаԥызгон аԥсуара апредмет. Уи научно иҭҵааны, егьи сара уи аганахьала аҟазара сааӡарала ашәҟәқәа, нас хԥа-ԥшьба шәҟәы еидкыланы, егьины убра саннеигьы Чрыԥшь ақыҭаҟны снеиаанӡа хысықәса ҳафлаг, ҳбираҟ иаӷыргыланы, изакәым ала иныҟәон. Ааи, иҟан ҩыза хҭыс. Убри слымҳа инҭас, егьи исыҳәан, егьи саргьы мап ацәысымкӡеит, сцеит. Сахьнеиз, иои, нашәын аԥсуаагьы иҭоуп, аха уа сара ԥсуак, ԥсуарак, бызшәак смаҳаит, сақәшаҳаҭхт, аԥсуара имҩаԥызгон хысықәса. Исарҳәаз ыҟан сҩызцәа, уара, Махаз, абри ауаҩ арман хәыҷқәа ирылухи, аԥсуара идурҵуа иалухи ҳәа. Ҿырԥшыгас исаазгеит ақырҭқәа рхаан, ақырҭқәа хәыҷқәеи ҳара ҳхәыҷқәеи еибабар ҟалаӡомызт, еисон, аманҭ ҳаӷацәа роуп ҳәа, ақырҭқәа хәыҷқәа аибашьра аналага иаҳҿагылаз ыҟамзи аҿар? Хымԥада иахьа иҳаланхо ҳахәыҷқәа роуп. Абра нас исҳәар сҭахуп, дарбанзаалак ҳаԥсуа школ, аԥсуа школқәа роуп иахьынӡаҟоу, ари аурыс школ ҳәа ахьӡ акәымзар, ҳҳәынҭқарраҿ игылоуп. Ирдыраат ҳқьабз, ҳаԥсуара, ҳара ҳхышьҭа, ҳаамсҭашәала, сгәыла сара, ҳқьабз идырыр сҭахуп, ҳхатәы бызшәа идырыр сҭахуп, иааӡашьа даҽакхон. Адырҵара салагт, хысықәса ицырҵон. Амни аерманцәа, аԥсуаа рыдагьы аерманцәа хәыҷқәа, абри ҳқьабзқәа, ҳара ҳанцәахаҵара иҳамоу, убас бзиа ибаны ирҵон, ирҵон, аиаша шәасҳәоит. Сара завуч доурысуп исымаз. Иҭҵаара ҳалак, Џьырхәа абыргцәа рыш ҳцеит. Дәрыԥшь абыргцәа рыш сыманы сцеит, ахәыҷқәа сыманы, аиҿцәажәара иҭҵаауа, иҳалшоз ала апрограмма ҳаиҩит. Апрограмма ҳаиҩын, иааҳашьҭ шәышҟа. Аҵара аминистр. Ааи, убра иаҿагылаз рацәахеит. Аҭел иззасуан, Уара, Махаз Чынчор-иԥа, узлацәажәо закәи, аԥсуара закәи имҩаԥуго ашкол аҟны? Ҳара уи ҳурԥхашьоит, аԥсуара аҭаацәа аҟынтә иҟазароуп. Аҭаацәа рҟынтә. Ааи, аԥсуара ахьӡ амхап, даҽа хьӡык аҭаны изыҟоу иаанхап, нас уара иудыруеит ҳәа. Азҵаара ықәдырзинырба, егьи нас аҭоурыхҭҵааҩцәа, аҵара змоу ҳара нас иҳамоу Аԥсны. Ирбеит убра апрограммаҿ, ирбоуп агерб. Убра 3 сааҭк рбоуп. Аҭоурых са имҩаԥызгоит, уа сааҭк ирбоуп. Азҵаара сиҭоит. Абри уара аҭоурых имҩаԥугоит сааҭкала иузымҳәо иҟеи, 3 сааҭк изурбеи аԥсуара ҳәа. Абри Саҭанеи Гәашьа, Нарҭ Сасрыҟәа, Нарҭаа сааҭкала иузымҩаԥыгаӡом. Иара уи зегьы Нарҭский эпос ҳәа иззымдыруа рацәоуп. 3 акәым, 5 сааҭк еиҵысхуан. Убри изакны иаарту аурок имҩаԥызгахьеит. Изхысҳәаауа, бзиа ирбароуп. Иаансыжьт, ихаансыжьыз сгәы, нас, уҳәозар, сгәы иалст, дара ахәыҷқәа аманҭ ианеилыркаа, 11-тәи класс ашә инасасан, ҳнеир ҟалома ҳәан ахәыҷқәа иныҩналт, хҩык аԥсуаа ыҟоуп, 10-ҩык аерманқәа ыҟоуп, иныҩналт, ары аҵәуара иаҿуп, иҟало сыздыруам, ихраҳа сыздыруам, инеин, Махаз Чынчор-иԥа, аԥсуара мҩаԥыжәгара ҳҭахуп, иааншәмыжьын, ҳа ҳалгаанӡа сааҭк иадамхар мчыбжьык ҳәа ахәыҷқәа сыҳәт, аха нас. Уи иахьатәи аамҭазы аԥсуара Иахьа 2 сықәса иаансыжьт, 2 сықәса имҩаԥызымгацт. Ада Алықьса-иԥҳа иацышәҵа, нас ихҳаркәшоит ҳдырраҭара. Ари, нас, Махаз Чынчор-иԥа зыӡбахә иҳәоу ашкол, абри аҳәаа иаԥну ашколуп, Гьачрыԥшьтәи ашкол. Аиашазы, иара, нас, аимадара ҳамоуп Гагра араион ахадарагьы, нас, аҵарҟәша аиҳабы Махаз Чынчор-иԥагьы, иара, нас, абра апроблемақәа нарызцәырҵлакгьы, иаразнак ҳаргьы, нас, ҳаргьы излаҳалшо ала, уахь ҳнеиуан, нас, даргьы, дара аҭаацәагьы, аҵаҩцәагьы анырбалакгьы, аҵара аминистрра убри ишацклаԥшуа, хәыҷыкгьы даргьы, нас, даҽакала иазнеиуазаргьы ҟалап, аха изхысҳәаауа, убна зныкымкәан ҳнеихьеит иара Гьачрыԥшьгьы. Уа даараӡа аус мҩаԥгатәқәа рацәаны имҩаԥыргон, уа нас еиҳарак егьырҭ амилаҭқәа роуп аҵара зҵо, аԥсуаа даараӡа имаҷуп, ақәгыларақәа рацәаны иҟарҵеит, егьит, аха жәакала исҳәарц исҭаху, аԥсуацәа ахарҵеит иара ашкол. Аԥсуа уахьааҩналогьы абри аԥсуа школума ҳәа агәаанагарак узцәырҵуеит, уи азы убригьы еилыскаар сҭахуп. Убриоуп исҳәарц исҭаху, аӡәы заҵәык иҟаиҵогьы маҷӡам. Убриоуп ҳахьыҟазаалакгьы, Гьачрыԥшьума, Галума, иарбанзаалакгьы ашкол, урыс бызшәалоума, аурыс секторума, аха ҳахьааҩнало ари Аԥсны ишыҟоу ашкол убас еилаҳкаар, еибаратәы иҟаҳҵароуп, ҳәарада. Абри аԥсуарагьы зышәҳәо иашаны иазгәеиҭеит, иара, ҳәарада, ну, уи аиашазы аҩнгьы ирыдыркылароуп, ирыларааӡароуп аҭаацәагьы, аха ашколгьы аԥырхагаӡам уи зынӡаскгьы. Хәыҷык ҳазхәыцуеит иара ахьӡ еиԥшахо, избан акәзар, нас еиҳа иҳарҭбаар ҳҭахуп. Убри арҵаҩгьы дазыҟоуҵароуп, избан акәзар, абри иара уажәы Махаз иара инеиҭеиҳәогьы абри иара ҩныҵҟала абри дбылуеит азыҳәан, арҵаҩцәагьы убас иазнеироуп. Унан, шьыри, абарҭ аԥсуаа ҳрахәҭакны ҳҟаландаз ҳәа агәаҳәара роуратәы убас убри аҟынӡа инаҳгароуп. Аха ари ус дууп, аиашазы аамҭа аҭахуп, арҵаҩцәа азыҟаҵатәуп. Уброуп апатриотизмҵәҟьа дахьыҟоу. Ус, абри иахьатәи, нас, апроблема азҵаара ҳа ҳазлацәажәо аԥсуа классқәа аартра, аиашазы, убригьы ҳнарбаз лаԥшхырԥара иҟаҳҵо даараӡа ишырацәоу. Абри зны-зынла ҳусқәа рыҟны аҵакы ацәыӡуа иалаго. Сара иџьасшьоит Цандрыԥшь аԥсуа школ ахьыҟам. Абри аԥсуа школ 2 сықәсаҟа ҵот, ҳашьҭаланы, ҳара ҳдепутат еилазаароума, иара Гагра администрациоума, аизара имҩаԥаҳгеит, абыржә сахьыҟоу ашкол анапхгара хасҭо, аизара еиҵыхны, иалҳархәыз рацәоуп. Абыржәы сышкол аҩбатәи ахьгылоу аганаҿ игылоуп ақырҭқәа рхаан, ақырҭқәа рзыҳәан ақырҭуа школ. Уи рхазы иҟарҵаз ахан еиҳа шәкы еиӷьуп сара сышкол аҵкьыс, егьҿыцуп, зегь ала ибзиоуп. Анцәа иџьшьоуп, ҳажәақәа ҳазҿыз, иаҳҳәаз аҳәынҭқар иҟынӡа инеит. Ижәбо сыздыруам, нас уажәы асоцсети зегьы иубарҭоуп. Иахьа Анцәа иџьшьаны, Ашкол аԥенџьырқәа аҿаҵара иалагеит, ашкол абаҳча арыцқьара иаҿуп. Рнапы адкыланы иаадыртып ҳәа иргәыҭоуп 2025 рзыҳәан. Ҳдырраҭара ҳаркәшоит, уажәшьҭа саҭашәымҵан, нас ҳаамҭагь хәыҷык инаскьеит. Аҵыхәтәан, нас, абас еиԥш, Ада Алықьса-иԥҳа, аҭагылазаашьақәа ҳаԥхьагьы уажәшьҭа, нас, ари азҵаара ахылаԥшра аҭахоит ҳәа сгәы иаанагоит, ус еиԥш уаҳа даҽакы школк аҿы ҟамлап ҳәа, иара уажә сынтәа иахьыҟам асекторқәа ахьымаатыз уаҟагьы ҳаԥхьа иалыршахап ҳәа. Ҳаицәажәара хыркәшо, нас, абри абызшәа аиқәырхараҿы иара иактуалны иҟаларц азыҳәан иҟаҳҵар акәу, иахьа иааркьаҿны, нас, шәыхшыҩҵакқәа ҳацеиҩышәшәарц сҭахуп. Аԥсуа школқәа зехьынџьара. Зехьынџьара. Ҳәарада, ус утәуп. Нас иахьатәи аамҭа иақәшәо иҟаҵатәуп. Иахьа абри интернет аҵакыраҿгьы ԥсышәала ицәажәо иҟалароуп. Асоциалтә каҭақәа рҟны убрагьы еиуеиԥшым ахәыҷқәа рзы, еиуеиԥшым ақәрақәа рзыҳәан ахәмаррақәа роума, ацума, зегь дара роуп, убри хәыҷык ума зынӡа уа ҳаиҵахоит. Ԥсышәала ицәажәо амультфильмқәа аиҭагақәа ракәӡам иаҳҳәо. Ԥсышәала ицәажәо аԥсуацәа хаҵаны, иара абри, иара ихдырран-шәо аамҭа азыҳәан абри аԥсуара идикыларц азыҳәан инагӡаны. Ари ҳара ус лахьраҳҭоит ахәыҷқәагьы, абри нас ԥсышәала дцәажәоит, аха иара гәаҭала дыԥсыуаӡам ҳәа, гәаҭала дызлаԥсыуахои? Ԥыхьа ақыҭақәа ҳрыдҳәалон, егьин ҳцон, ҳаауан, ҳаиланхарҭақәа аԥсуаа ахьынхо иаҳа ирацәан азыҳәан, ҳәарада, уа иаҳа иҳалаҽны ҳаҟоуп. Убри азыҳәан уи акыраамҭа, акыр шықәсатәи усуп, аха зегь дара роуп. Иахьа згәы, нас, еиҭамкәа ԥхьаҟа ицо, аԥсуа бызшәа иазхьаауа, иара амилаҭтә школ абри игәцаракны измоу, ҳәарада, иахьа ҳаивагыланы абри аус аҟны даараӡа махәҿыла аус аауроуп. Ну, сара еиҭаракгьы сышкол ахь сеисуеит, 17-тәи ашкол ахь. Уажәы алаҳәара ҟарҵеит, ижәбахьазар акәхап, асаит ҳақәа рҿы аҵара усбарҭа ирыларҳәеит, ашколқәранӡатәи акласс аадыртуеит, аҭел ануп, аӡәык-ҩыџьак иасхьеит аҭел, иҵаахьеит, иадҵаалахьеит, сгәы иаанагоит, абри ашколқәранӡатәи ашкол аҽазыҟаҵара хәыҷқәа убраҟа иааҳартыр акласс, нас иҵегьгьы иаҳа иаҳауп ҳәа, актәи акласс акгьы ашықәсы ԥшӡала иааиуа, уи аҵара шықәсы иаҳауп ахәыҷқәа ҳәа. Егьыс, Ада Алексеи-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, хымԥада, ахәыҷқәа абри абызшәа бзиа дырбара, абызшәа адыркразы ирацәаӡоуп иҟаҵатәу, уи аметодика иԥсахтәу ҳәа акагьы ыҟаӡам, апрограмма иҵегьы инеиҵыхтәуп, иҵегьы иаҳа ауаҩы дарлахҿыхуа, иаарыкәыршаны абызшәа раҳароуп, аха еиҭа даҽакы, еиҭаракгьы исҳәахуеит, ахәыҷқәа хымԥада ираҳалароуп рбызшәа аҩны. Убри аҭаацәа ибзиоуп зегь рыла, иҳаҵы-ҳаҵу иахьа убыс иҟоуп аҭаацәа аҿарацәа ихәыцуагьы, ҳаԥхашьоит ҳхәыҷы аԥсшәа иҵар бзиоуп ҳәа убыс. Уигьы џьара уҩнуҵаҟала џьаргьы уеигәырӷьартә иҟоуп, избан акәзар, убра џьара иаатит, хшыҩҵакык аҭаацәа аҿарацәа иазхәыцуа иалагеит рхәыҷы хымԥада аԥсшәа идыруазароуп ҳәа. Уигьы уаргәырӷьартә иҟоуп. Егьи абжьара, абри аҭаацәагьы арҵаҩцәагьы ҳааидгыланы, ҳара ҳажәа ааибыҭаны аусура ҳалагар, хымԥада абри ҳбызшәа, хымԥада ҳбызшәала ацәажәара иаҭаххоит, аха уеизгьы ахәыҷы абызшәа бзиа ибартә еиԥш, иара абызшәа иара аҩны иаҳаӡом, уигьы ганкахьала дрыцҳаушьап, ахәыҷы аҩны иаҳаӡом абызшәа, ашкол аҿы данааиуа, арҵаҩы убри абызшәа гәыбылра еилыркыроуп, убри дазхьалырԥшроуп. Шьыри, абри сбызшәа еиӷьу бызшәа шԥаҟам ҳәа дхәыцуа аҟынӡа убри арҵаҩы илылшароуп. Аҩны дахьнеиуа иҭаацәа, сан, саб, сшәыҳәоит, аԥсышәала шәсацәажәала ҳәа убыс дрыҳәартә еиԥш, убри арҵаҩы илылшароуп. Ус сгәы иаанагон. Иацышәҵа. Сколлегацәа ишырҳәаз еиԥш, зегьы сшәықәшаҳаҭуп, аха гәынамӡарас исымоу апатриотцәа ҳмаҷҩын ҳәа агәаанагара сыман. Уажәы избаз ала сгәы ӷәӷәахеит, зегьы-зегьы ҳзеиӷьасшьар сҭахуп, абас шәара шәеиԥш, раион цыԥхьаӡа хҩык-хҩык ҳамазар, џьара акахьы ҳкылсуеит ҳәа агәаанагара сымоуп, апатриотроуп ара ахи аҵыхәеи. Иара дпатриотуп азыҳәаноуп абызшәагьы зиҵаз, иара аԥсуарагьы дзашьҭоу, аԥсуа школ аартрагьы дзашьҭоу апатриотра. Убри аҟнытә ҳарҭ, арҵаҩцәа, алагарҭатә классқәа рҿы аус зуа, еиҳараӡак ахәыҷбаҳчақәа рҿы аус зуа ҳнапы иануп апатриотра рылааӡара, зегь раԥхьаӡа иргыланы. Данпатриотха, иҵоит ибызшәа, бзиа ибоит ихатәы бызшәа, иҳәынҭқарра, ихдыррагьы, нас, ихдырра аҟынӡагьы инаигоит, изиҭаху абри абызшәа. Изызҭаху, мшәан, абызшәа урысшәала зегьы ҳаилацәажәозаргьы, ҳаилибакаауазар, иаҳҭахӡам абызшәа, ааи, абас ԥырхагоу, имариоуми рҳәоит. Иахьа аҭаацәа гәыбӷан ираҳҭаргьы ииашам. Иахьа аҭаацәа иҳамоу аибашьра анцоз ииз, аибашьра аамышьҭахь ииз роуп. 30, 36 инаркны нас ақәра ус иауп. Жәаҟа ҽнак исыман аизара аҭаацәара еизганы, ианцаамышьҭахь сара арҵаҩратә еилазаара еизганы ҳаиҿцәажәон. Иҟоу шәасҳәап, сҩызцәа, изакәи Зынчор ибумак уацбит рҳәеит. Ҳалагап ирамҳәакәан аҭаацәа џьоукы-џьоук рааӡара. Ааӡара анырҭахыз, рабацәа, ранацәа амла иамкындаз ҳәа аамҭа рымаӡамызт, уи аҭагылазаашьа са сҭагылан, издыруеит ибзиаҵәҟьаны. Уи ҳхашҭра иашаӡам. Ацхыраара рҭахуп џьоукы аҭаацәа. Аԥсуа бызшәа мыӡра азыҳәан, аиҵыҵра азыҳәан азҵаара гәылоуп. Иахьа аҳәынҭқар, уи дарбанзаалакгьы аус зуа, зегьы ҳазхәыцроуп. Аӡәгьы ила аԥсуа бызшәа узеиқәырхаӡом. Абзиабара рыҭара азыҳәан уара бзиа иубароуп. Хаблак уахьнеиуа, ԥсышәала уцәажә, ԥсышәа, абри аԥсшәа ануҳәо, угәы иаахәаны, уара ибхатәы бызшәа бзиа избеибо ҳәа аҳәынҭқар аус зуа ҿырԥшыгас зегьы ҳауп. Иахьа са исзыԥшуеит 400-ҩык ахәыҷқәа, 50 инареиҳаны арҵаҩратә еилазаара аҭаацәа, сара сгыланы урысшәамзарак сымҳәо, ԥсышәак сымҳәо еитәазымбо, 60 уҽдыраа Ӡаӡ Дарсалиа иҩымҭа, ижәдыруеит ибзианы, убри аҩыза ҳахьаны ҳауп. Итәы ҳамбо ҳнеит ҳхатәы бызшәа, иԥхаҳшьо ҳалагт. Убри азыҳәан аҳәынҭқаргьы давагылароуп, ҳаргьы аус зуа ашколқәа рҿы бзиа идырбаноуп, шәажәақәа зегьы алаҵаны еиҿкааны иԥшӡаны ишәҳәеит, аха ацхыраара рҭахуп аҭаацәагьы. Ахәыҷқәа бзиа идырбатәуп. Идырбара азыҳәан уԥсы иалаҵаны, ухы иалаҵаны ираҳәалатәуп. Абыржәшьҭаҵәҟьа ушьҭа иаамҭамкәар ҟалап. Аҽԥныҳәа аҟаҵара. Аҭаацәа ирхароуп, арҵаҩы илхароуп, ахәыҷы ихароуп, зегьы ҳхароуп. Зегьы ҳаимаданы, дасу ишышәҳәаз еиԥш, ихәҭоу ҟаиҵар, алаҵшәагьы ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, аҭаацәагьы ҳаилыркаап ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьатәи ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, еиҭашәгәаласыршәоит, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу». Абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.